Hlang juv ngau torngv loi lin si naaic, yie gangv louh liuz mouc gorngv lin naaic. Mbaanv morngx dapv kiu daaih orn jiex naaic, mouc jiex hlang dapv kiu doix ninh naaic. Dangv caux cin cin hi maaih ngau, gorngv ninh njaaux samv corc kanh lin nor. Ngau nzipc naaiv loic duqv dangh sin sux yaac dangv linh nyanc zorngv torngv laaix tin nor. Za'gengh zungv muoz-doic fai bun daaih hnangv muoz yie nzung liuz hnoi ziex tiex zuqc nyei cangx fangx bun muoz-doic hiuv ziex nzunc baengc nyei muoz-doic nyei. Taux nziex ninh jaaix mun naaic, daaih mingh zoux gong yaac sin mbungv mbai naaic, mbuo nyatv mun naaic, wuov mborqv daic camv naaic, miev paev longc nyei muoz-doic nyei. Maaih nzunc nyaah mun gaeng zuqc nyaah, qiemx nyaah cuotv camv, baengc jueiz, cauv qiex jueiz, maaih miev noic longc nyei muoz-doic nyei. Maaih nzunc ba'seix miev jueiz butv siou hnamv, maaih miev noic longc nyei muoz-doic nyei. Maaih nzunc sin sietv naaic butv gaeng zinh naaic, butv hlang jouv naaic, maaih miev caav longc nyei muoz-doic nyei. Maaih nzunc haaix dauh buov in camv hnyangx hnangv waac gaa, maaih miev gaa longc siemv nyei muoz-doic nyei. Maaih nzunc m'nqorngv biei buh naaic, biei koiv naaic, hnangv waac m'nqorngv biei gieqv naaic, maaih nzunc miev mueiz duqv longc siepv nyei muoz-doic nyei. Haaix dauh muoz-doic hnangv waac ndau nzuonx nzunc tengx naaiv miev hinc naaiv dinh biei 096767 muoz-doic naaiv dinh naaiv nyei muoz-doic nyei. Mangc maaiz saa lorngx tinc jangv liuz aqv, gorngv nyaanh ginv kaux minc sang sang. Dangv coux dapv kiu gorngv fin gox aqv, kaux ninh njaaux samv ninh maanc maanc hnangv. Cin hnaangx douc duqv cin jiex puv aqv, a'hnoi maengx lorqc mouz dangx cin lorqc. Mouz cin gaengh sic nzengc horngc buv aqv, linh gorngv ninh mouz douc gaengh ziux ninh lorqc. Cin zuiz pic haiz daaih zipv zuiz, seng zong ziongx njiu kaux gouv zaangc. Weic bun dapv kiu gouv dongh horc, fong lauv tiuv luv morngx gouv aqv. Haiz maux daanv nyanc nzin liuz aqv, dorn biangh jangx faanv ndau gaangh nzin lorqc. Baav janv qaqv coix maaiz tongx liuz, maux tiuv nzanc nzauh kanh kaux ninh zanc fin lorqc. Baav janv dorngh coix duqv coux haic puv aqv, gorngv zouv duqv liangx kaux louv ninh mouc gamh zaangc. Maanc lorngx nengh loi daaih kiu gox aqv, maux jiv gaamv hnaangx, maux gaamv hnaangx. Tin horn joix ngau maux baav. sic maah, maux jiv ganh daaih yaac an congx saang. Gorngv noic maux ginv duqv guv hnaangx lorqc, maux jiv duqv an yaac houc luqc hnaangx. Zanc zaux haic mueiz zanc zanc, maux nyanc tengx mueiz gamh zanc zanc oc. Maux sanc daaih hnangv duqv banv lorngx maux, qongx taux douc mingh qiex yaac tiux sanv oc. Guv corc yaac sanv, muic yaac sanv aqv. Fongc guv nzauc sic samv liz faanv. Yaac zeiz ginv gong fuqv daaih gomh ganh, yaac siang qiemx gomh houc daaih hnangv. Naaiv jiex paaix duqv mangc duqv gorx aac, gorx aac, gaax nzauc tongx gaax zanv tongx zanv oc. Naamh zeiz duqv tuix horngz baav zanv corngx, muic gamh mangc nzauc hongx gorx ninh nzaanx laanh oc. Gorx mienh haic aac, ninh weic maaih loic nzauc ndin mienh naanc oc. Gorx ninh nzauc gaax nzengc nzauc sai, ninh sic binv hinc nyei nzauc dorngx aac. Linh zaux linh aac gorx aac, zaux naaiv baav zanv sic sin cin oc. Saamv laanh gamh nyaanh louv gorx buoz, fuqv laanh gamh nyaanh kongx gorx linh oc. Gorx ninh gamh naanc jiuv gamh naanc aac, daaih gaax gorx nzaanx nzinh joix maux dangh oc. Gorx nzauc zanv samv jiu guv muic aac, nyanc gaux louv guv nzaanx luqc hnangv oc. Houc cin gamh aac, jauv tongx jauv zuiz om camv camv nor. Gorx gamh ninh nzauc samv ninh camv douh daaih, ninh mouc fuqv zuiz ninh guaax muic samv nor. Zeix lauh gaax baac gorngv lorngx diuc lauh gaax yangh. Lauh jangx daaih diangx qangx maux hnangv, ninh lauh nyanc gorngv waac jienv jienv liuz. jaa-dimv ngaanc suic jaa-dimv hnoi. Jaa-dimv ngaanc suic suic saangv gaax, jaa-dimv ngaanc hnoi dangx gorngv oc. Dangv sin sic gorngv ninh zengc gorngv, mouc samv mouc wuongc ih samv faanx nor. Nyanc ninh samv bangv louc samv nyanc, mouc dangv fongc kaux ninh yaac sic gaanv nor. Ziangh maanc hnamv gaengh longc siang tin naaiv, longc laanh diuh lorngx muic ninh kin nor. Yaac gaanv siang haaix longc gorn yaac haaix, giangh daaih maaih waanc laanh siang tin nor. Daaih lengh loih horn mbuoqc nyiex, ngorc ziangx gorn i sic sic naaiv douc muic oc. Zorqv lamh lengh loih jorngv tengx qoi, ngorc paav gorn i himv muic haic luic tuix oc. Ngorc siangx mangc zaamv gorx bix fangx cuiv aqv, i dauh faaux nzinh hnomv sau mbuo oc. Muic sic mouc nzauh hnamv baav miangc aqv, mouc fangx hngongx hieh nzauh hngongx mbuo oc. Hngongx dauh jongx coix banv gauh liangx aqv, siang sic gih jiex mingh njin hnyangx guv oc. Dangh qouc waaic nzinh zong daaih dingh, ngorc kin kaux ninh nzauh samv ngorc baanv gaamv bung. Kaux jiu nzorngc aqv, gorx ninh nzauh samv nzauh nyaanh feng. Gorx ninh nzauh samv nzauh nyaanh jiu, nzauh samv nzauh nyaanh daaih siang feng. Gauh saanv jauv nzaamc dangv qouc nzinh aqv, ginh kaux nzauh samv jiu loic tiux. Bun nzamv bun lorngh tiengc jaaix corc, nzauh siengx gorx gamv aiv muic nziu. Dinc dangh dinc aqv, dinc dangh saav zauv binc ziangh lengh. Dinc dangh binc ziangh ziangh gorngv suiv aqv gorx aqv, lorz gamh ziangh daic hiuv tauv fangx. Mauc taux daan tiuv siang waanc taux zong aqv. Nzauh samv mauh paac siang tin aqv taiv. Gamh gaiv fih gorngv orn qiex aqv. Ngorc nzaanx samv zengx morngh kaux gouv taaih. Qangx gorngv orv samv hlang aqv. Diuv liuz longc ginc mauh gaangh. Diuv liuz horngc torngx siv mauh zoux aqv. Dimv daaih lorz ga'div kuatv nzauh luc jongv hlang. Sin hnoi nziuc loic siuv ong aqv. Ngorc jiv muiv ni ceng laanh daaih borngz. Luc bin mouc siuv taaih ngauh hnangv. Ninh gorngv bin mouc siuv siuv nyic lorngx. Zuiz caux naaiv loic duqv daamh kiuc gorx. Ngorc samv siangx aiv gorx caiv gorx guaan nor. Janx zoux jiv hnamv ngauh gaanv daaih, ngorc samv siangx lingc gorx hnoi hauv naanc nor. Hoc daaih fiv tin jiex niauv gorx naaiv, zitc lorqc faaux lamh gaax mi'aqv saang. Daamh tiuv ih zengx luc jorngv caux aqv, zengx hauv gorx cin tiuv luc hnangv. Qiex maaz gorx gorngv longc gaeuv jangx, ngorc saangv sic aiv gorx ni nzaatc faix linz nor. Mouc sanc daaih hnamv tangx gaeuv mouc, mouc sic tangx saangv an jongc hinc nor. Jingx kaux saangv daaih samv faanv huaix aqv, jiu gaanv saangv loic maanc faah daaih. Caux yietc zungv muoz-doic wuov, bieqc muangx nzung naaiv giới thiệu bun muoz-doic hiuv norm gaax phát wifi, bắt lắp sim. Haaix dauh muoz-doic naaiv biauv gu sóng yếu muangx duqv nzung naaiv ndatc naaiv gaax, naaiv gaax se maaih mangc. Ndatc naaiv gaax nzuonx an maaih anten naaiv, sóng khỏe, phát khỏe naaiv norm phát sóng naaiv norm siou sóng, phát wifi khỏe nhất. Yie longc naaiv gaax buo hnyangx gaax maaih haic. Haaix dauh muoz-doic yietc zei hnamv, yietc zei sóng yếu maiv muangx duqv nzung, hnangv haaix mangc phim, naaiv gaax gaux longc yietc biauv mienh 10 dauh mienh longc thoải mái muoz-doic nyei. Sóng yếu ei muoz-doic naaiv maiv muangx chập chờn naaiv là chỉ có naaiv gaax yietc lorz naaiv gaax yietc lap bieqc. Longc điện thoại bắt wifi, longc khỏe nhất, mangc phim, TikTok các kiểu, maiv longc khorngc nyei haic.